Nehemiah a lian 5. Summet piak kiphiat. Tu-in mi nautang numei le pasalte in a Jew mipihte uh tungah lungkim lohna kam hong gingsak uh hi. Mi pawlkhatte in an lei nadingin a tanute uh le a tapate uh a piakna thu hong gen uh hi. Pawlkhatte in kialtun huhau in an lei nadingin a lote, a lenggah lote le a innte uh a piakna hong gen uh hi. Pawlkhatte in kumpipa tungah siah piak dingin a lote uh le a lenggui lote uh khamin a piakna uh hong gen uh hi. Amaute in, kote pen ka behte uh mah bangin ci le sa kibang hi-in, ka naupangte uh zong amau naupangte mah bangin a hoih hi napi-in, ka tanute uh le ka tapate uh salsuak dingin ka phum uh hi. Ka tanute uh pawlkhat zong salsuak khin a, ka lote uh le ka lenggui lote uh midangte a suak khin ahih manin, amaute tat nadingin ka hih zawh uh bangmah om lo hi, hong ci uh hi. Amaute kikona le hih thute ka zak ciangin ka heh mahmah hi. Kei zong hih thu limtakin ka ngaihsun a, tua ciangin uliante le thukhente tai-in amaute kiangah, no le no leiba manin salin na kila uh hi, ka ci hi. Amaute nakpitakin tai-in minam dangte tungah sala kizuaksa i Jew mipihte ahi zo zahzahin i tankik hi. Tua hi napi-in note in na mipihte uh na zuak uh a, tu-in amaute i tatkik ding hi zel hi, ka ci hi. Amaute pau loin om uh a, a gen ding mel uh thei lo uh hi. Tua ciangin keimah in, note gamtatna hoih lo hi. I gal ahi minam dangte zahkona i ngah loh nadingin i Pasian zahtakna tawh na gamtat ding uh kilawm hi. Kei le ka behte le ka nasemte in zong an le sum leitawi-in ka piakhia uh hi. Leiba manin mi kilakna phiat ni. Tuni mahmahin a lote, a olive lote, a innte uh le a metin na lak uh sum, an, lenggahzu le sathaute amaute tungah pia kik un, ka ci hi. Tua ciangin amaute in, hihte khempeuh ka pia kik ding uh a, amaute tung panin bangmah ka kal nawn kei ding uh hi. Na gen bangin ka gamta ding uh hi, hong ci uh hi. Tua ciangin siampite ka sam a, a ciamsa bangun a gamtat nadingun siampite mai-ah kiciamna ka bawlsak hi. Tua ciangin kei zong ka puan singin, hih thuciamna a tungsak lo peuhmah a inn le a neihsa panin Pasian in singkhia ta hen. Hih bangin kisingkhia henla hawmsuak hen, ka ci hi. Tua ciangin a kikhawmte khempeuh in, hi ta hen, ci uh a, Topa a phat uh hi. Tua hi-a a ciamsa bangun mite a gamta uh hi. Tua tham loin Judah gam a uk dingin hong kiseh hun a kipan kumpi Artaxerxes kum 20na pan a kum 32na dong kum 12 sung kei le ka behte in gam ukte ngah ngei ante ka ne kei uh hi. Keima hun ma-in a ukte in mite tungah vangikpi suan uh a, amaute tung panin nisimin an le lenggahzu ngun sekel 40 man a la uh hi. Amau nasemte nangawn mite tungah kiliansak lai uh hi. Ahi zongin Pasian ka zahtakna hangin tua bangin kei ka gamta kei hi. Hih kulh cianna ah kei mahmah in zong ka sem a, kei a dingin leitang bangmah ka la kei hi. Keima mite khempeuh nasem ding bekin tua lai-ah kisutuah uh hi. Kim le pama minam dangte kiang pan hong paite banah nisimin ka sabuai-ah an a ne thukhente le Jew mi a kihelin lengla 150 bang ka nei den hi. Nisimin inn sung an nek tawm dinga kibawl bawngtal khat le tulim ci guk ahi hi. Tua mah bangin ak zong kibawl a, ni 10 simin lenggahzu a um tampipi in kihih hi. Tua zahin bei ta se le gam ukte ngah theih ahi an le tui ka kal kei hi. Bang hang hiam cihleh mite genthei lua hi. Pasian aw, hih mite adingin ka bawlna khempeuh kei adingin a hoih lamin hong phawk in.